Иртнӗ шӑматкун Чӑваш Ене Куба Республикин сумлӑ делегацийӗ килсе ҫитрӗ. Ӑна аякри ҫӗршывӑн Раҫҫейри чрезвычайлӑ тата полномочиллӗ посолӗ Херардо Пиньяльвер Порталь ертсе пычӗ. Кун йӗркинче палӑртнӑ ӗҫсем экономикӑпа та, социаллӑ ыйтусемпе те, культурӑри хутшӑнусемпе те ҫыхӑннӑ. Икӗ куна пынӑ ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулнинчен пуҫланчӗ. Куба посолӗ Мускавра иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ. Анлӑ Атӑл ҫинчен пӗлет, анчах ҫывӑхран курман. Аслӑ юхан шыв хӗрринче вырнаҫнӑ регионсемпе тачӑ ҫыхӑнусем Чӑваш Енрен пуҫланчӗҫ, тет Херардо Порталь. Ирӗклӗх утравӗнчен килнӗ хӑна Раҫҫейпе йӗркеленӗ хутшӑнусене пысӑка хурса хаклать. Хӑй вӑхӑтӗнче Совет Союзӗ те Кубӑна самай пулӑшнӑ. Ҫак саманана аван астӑвать тӑванла халӑх. Михаил Игнатьев иртнӗ ҫулсенче утрав ҫинчи ҫӗршывпа экономика ҫыхӑнӑвӗсем вӑйланнине палӑртрӗ. Калӑпӑр, 2018-мӗш ҫулта тавар ҫаврӑнӑшӗ 7% ӳснӗ. Хальлӗхе вӑл 550 000 долларпа кӑна танлашать-ха. Паянхи тӗлпулусем хыҫҫӑн ҫак хисеп ӳсесси куҫкӗрет. Чӑваш Енри предприятисене ҫитсе хӑнасем шӑпах ҫак ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Промтрактор кӑларакан экскаваторсемпе пӑрӑх хуракан тата тиев техники уйрӑмах кӑсӑклантарчӗ вӗсене. Хӗвел пӗрлешӳре ӑсталакан хатӗрсене те туянма хатӗр Куба Республики. Аякри утрав ҫӗршывӗ вара пире сайра тӗл пулакан эмелсемпе тивӗҫтерме хатӗр. Тата хальхи биотехнологисемпе тӑвакан тӗрлӗ йышши сиплӗ хутӑшсем сӗнеҫҫӗ хӑнасем. Кубӑпа Чӑваш Ен пӗрлехи туризма та аталантарма палӑртаҫҫӗ. Усламҫӑсем, ӗҫлӗ ҫынсем кӑна мар, кашниех пӗр-пӗрин патне ирӗккӗн кайса ҫӳреме пултарать. Иртнӗ ҫул Раҫҫейпе Куба ҫӗршывӗсем ятарлӑ виза илес йӗркене ҫӑмӑллатнӑ. Малашне унсӑрах 3 уйӑх таран хӑнара пулма юрать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев.